J.I. Kathar ke kethan ta bala bang se. Election ahut ke jubi pikpik nangthanpo. Election jutdet ke bang ave. Lasi kethan ta basa angdeng non phong ke J.I. Kathar vanglo pulote netum ke vote nangchohang lote kephrung thupo ta ho. Pastor masi ningje lajang abang ke. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Article 163 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo. Sub paragraph 1, 2, 3 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo. Clause 8 alam thanthe. Re-election alam si thanji ke lake. Lasi, kachopai asai angdeng angse. Leader, non Korkanthi along, alangli ke secretary lo, general secretary lo, lata nang join unpo. Hala si dak ke All India kedo tribal atum ahavar kali, Karbi Anglong le pusi, hadak ketok dak don male atum laksi, neli ke pulo, je, punane pen kevang tribal atum ke, longle phelang, non neli dobom ahut ke, longle patta pen dimklong, pek thekthek don male atum laksi. A party alang nangchepa-okdunlo, penap ke Lidok Ronghang Honda pupo. Lake Bongosona arong asar pupo lake. Puek ko nang Honda ko Bongosona arong asar pu. Sita itum Bongosona ma. Alang piso ke Bongolipi ke alang ahok ke. Dak phai bebak nangji ke kosonlo. Hala Khorsing Teron JACAS a-chairman si arjulo. Je pinso atum achor bang phli pho chiri nangji de ho. Arloso atum kroi ma. Isi Karbi Anglong Autonomous Council pu planning board do. Lapen IT department do. Hadak a-booklet si neli piya. Lapen nangli pi-an application ta neli manpeng pen dengponsi. Ako neli computer along tha pen isi isi kapachunji aphan neli bor-iponpo pusi lamchak nangpilo nangtum aphan. Lapen kechengsi ke mohet Lindok Ronghang kehai, alangli ningjelo rong asar kehai, dak Lomerok along ke forest alongle si do. Lasi neli nangtum aphan pini nangpachinilo, Lomerok kedo-an amekar atum nanglitum. Nohok ta dam nangde inglong aso kedo-an ke, nanglitum Karbi kurpho kedo-an ke, nanglitum Forest Protection Right Act ateng pen 2006 ateng pen longle apatta angton nangpi-etji pusi. Longle apatta nangpi-etji. Lapen pherere tin pen nanglitum longle aphan bor-iponpo pusi lamchak nangpilo. Don nanglitum, ilitum hemprek ta hangbom nangji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Sita hemprek longle ako tame Lomerok kedo-an atum, amekar kedo-an ta longle patta hikai si pi nangne pin pen akejoi longle patta pi-et longle ta idam. Lapen ke ladak hemprek ta hangbom lonang, hemprek longle ako tame, ilitum, nangtum nangpi-an apinpur alo, isi isi pen, ningkan isi angbong keklem-etji aphan bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo don nanglitum. Don nanglitum, ilitum, jara sai neng le klemji pusita, government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji. Hemprek kapachun pen chenglo, adui ahoi pen chenglo, ilitum kachinghon nai. Alangli aphrang kong SSC asong japo lo hemprek kehang asong, lapen ning dolang Congress ako klem thurap penlo. Non Rensing Bey kehai, alangli Congress klem rap pen ahonsi Doctor Himanta Biswa Sarma laso medical EM, medical minister kedo ahut, nelitum banghini damsi, dak model hospital nangpi nangji puke, laso kelong ajoine ke ilitum, Rensing Bey kehai ilitum a-Richard Episena. Alangli ajoine si model hospital longlo. Lapen ke, Rensing Bey kehai aphan choro nangji, alangli Congress opor tame, council power kapangdang jengje aphan, council power an suse ajakong kapelongji aphan, MoS, MoU along ketotokji pen lamdon kachetok, MoU ne, MoU, Memorandum of Understanding, 1995, 1st April, laso SSC atum alamdon, kachetok kapejunji aphan, lapen ke MOS 2011 Memorandum of Settlement, lapen 2021 Memorandum of Settlement 2, laso kapejunji aphan alangli PIL case kipi alangli jongjung aphan kali, alangli Karbi Anglong arat aphan power nangpangdangji aphan PIL case kipi apot kadokave ilitum Richard Tepseng don bangli atum. Don bangli atum, ilitum lahai asai angdeng klemji pulote government si klemji, sorkar si klemji. Pini pirthe along kachethang plok Narendra Modi kejapon aparty Delhi along tame non ilitum Amarsing Tisso ke alangtum kacharipon ilitum BJP aparty. Dispur along tame ilitum India along kachethang plok a-Chief Minister ilitum BJP aparty Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon. Team Karbi Anglong, nelitum kejapon aparty, BJP aparty. Lasi, longle phelang kapejun pen patta kejoi kipi pen chenglo, tovar kaheno, tovar kapejun pen chenglo, school building ketiar pen chenglo, voreng avarsai, lahai asai angdeng klemji ta, government si klemji, sorkar si klemji. Ingte pini, nangtum theklonglo, APHLC atum alam thanla. APHLC inut banghini dolang pulote, haladang nangcharji dunlo. Pini APHLC atum, konat state pensi inut dak MP doma, nangpaklangtha, inut ta ave. Konat state alongsi inut dak MLA doma, inut ta ave. Council, Sixth Schedule Council along kep do, je Khasi Autonomous Council, Garo Autonomous Council, Jaintia Autonomous Council, Tripuri Autonomous Council, Hmar Autonomous Council, Chakma Autonomous Council, Mara Autonomous Council, lapen ke Dima Hasao Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen BTR Autonomous Council, Territorial Council. La along kep ta inut ta APHLC a-MAC ave. Doma? Mane jongsi do pu nangpaklang thek pulote de non vasi ta la thengno si neli chiri ai ta ji. Doma ave bo? Ave pulote nangtum aphan akesung kopilo nangkerap thekpo? Pilo nangkerap thekpo? Isivet asai angdeng nangrap thekji latum ke. Khali Tuliram Ronghang aphan me kaipo, me phlong dampo. Eke Tuliram Ronghang aphan sorsapo. Tuliram Ronghang aphan me henono ingtonpo. Amephi me phlongpo. Dola pen ponsat set me nangkaipo. Eke me chopo neli jakong mang thi thuong long piti. Neli jakong, ani sitam ang me nangphlonglo, neli bor, Diphu pen Borlang Teron kilometer 50, cycle pen bike tet sangse pin, me nangphlong ang nilo. Ekdom jakong, hoda pen nangdet pen office akam klemlo, DC SP atum aphan klemlo, nana ma neli lamchak kipi adim an, neli ako review engineer atum aphan, lahai order pilo, cement bonai ni pine hukum pilo, laso aphi ke badminton ta kapathu lason ni ke game throw, mane isi se game ke best of three ke, mane betai thom thom pulo game throw le pulo. 18 game, 18 game, game trainer ke pathu teran dan rak le, kopi apot lo le. Ako vanglo baji 10 ra minute 15. Hem vanglo neli along monit dopik. Bang 600 ka dori people aphan monit ke-ong ye po. Amat nangthanlo. Oh, neli hang epinsi bang nangkejoin unji pu. Pada ke bang 600 so, dak Amreng pen nangdun ke, isi a-polling station. Dak pen nangdun, ke hoda Dordoli, Diphu, lapen Dhansiri pagrupetsi, bang 600 do bang phutung. Amat dak chatai alongsi latum chair pen lam thanbom. Ronjit Kramsa atum, lapen ke Laichan Engleng atum, halatum si lam thanbom. Amat ne arjulo pi pulo ko pana monit dak kedo ke. O latum ke, nangphan nangkachetong-i ta ho, APHLC angse, lapen ke, latum ke ako angton ta, ako Christian atum angse, prosarok, pastor, lapen deacon, pu latum angse inut ta, aron barim ta ave, Hindu ta ave, Lokhimon ta ave, Christian atum angse si hadak laso amei along ke kachetong tong. Amatsi, ko neli sar jutang lo lang chinglu lo bang lo, latum pen ketolok baji 12 ra chitim lo. Alangtum pulo, J.I. Kathar ke kethan ta bala bang se, election ahut ke jumi pikpik an thanpo, election jutdet ke bang ave. Lasi kethan ta basa ending non phong ke, J.I. Kathar bang lo pulote netum ke, vote nangchohang lote ke phlung thupo to. Pastor masi ningje ladak bang ke. Kethan ta bang se ko ke. Kachobei angse alam si rat aphan kethan. Don bang le atum, Karbi atum ke aphrang pen atum, aron barim atum ke, non la Lindok Ronghang, rong asar ke hai ta chini chini. Thek kere atum ke, akaprek ke thek kali, la Karbi atum thek kere kir ke, la mentor mensir. Mane aphan ke, apok along, biya phuthap tang, buji. Mane ke apok alo puti thap tang, buji. Lasonsi ka mentor ka mensi atum ke, je latum aphan ke arleng atum kipu, thek kere aso meme kaki ta ajo baji 11 aphi. Ba baji 12 aphi. Arloso atum chotun longle puji ke. Lake pinso atum an si chodai jibu. Eke laso se ke kangton lo. Tuliram Ronghang chinoma, chinoma, chinoma pa karbar kangse lo lake. Lasi, arleng atum pu ke lake, lasi thek kere aso meme, thek kere aso rengre. Lason asonsi, non la J.I. Kathar ta non ke, bang pulo non arong mana meme puji. Sining le bok ta, emehang chero apot. Lang ali le thu ta, ekeng arkong kachero apot pu. Pini ke Karbi Anglong arat atum si, la amethang si, J.I. Kathar thekdai le nai pu, alangli si kachipu. Alangli si kachipu. Pirthe along son chumpik lang. Mohila president ta alang, APHLC ke. Lapen Juang Youth Anata president dari Sumar. Okorjang president ta lake J.I. Kathar lo. Lapen ke arloso atum president ta J.I. Kathar lo to. Asi ke tiang sai ba paki ke. Hala ke English pen pulo dictatorship. Asai ingdeng si klem. Lasi pini Karbi Anglong arat atum munthi parsik lo. Je tharve kethor ko-an si jorpo. Lasi pini chinisi pini alangli kethan an alam an ke je English pen pulo half truth. Mane asemen nangle kurusar atum kethan. So ba kurusar kali, inut banghini kurusar angthin lang nuda kurusar do. Bang pharo si pen inut bang to tahai. Asemen pechok chida de pito dol bati. Oi puthe, oi pithe, oi sumanthe, oi nithe, oi alada aphi bang ke, oi, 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 ke. Pini arjun de. Hala pechok chida de ti, lason do to mati. Lasi, hala J.I. Kathar ke, paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam thanpo. Article 163 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo, sub paragraph 1, 2, 3 alam thanthe. Paragraph 20 alam thanpo, clause 8 alam thanthe. Re-election alam si thanji ke lake. Lasi, kachobei asai angdeng angse, paragraph 7. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke, ladak ke separate electoral rolls katiyarji, constitution along, Sixth Schedule constitution along provision do. Katiyarji provision do. Keche kebi atum aphan amen ingthan-et nangji pu ke ave. Lasi Roton Terang atum 24 plus atum kachesong ateng pen, je PIL case kipi ateng pen nelitum a-committee senglo. Halaso committee neli sengsi Morsing Timung aphansi chairman pilo. Member secretary ke Alvin Teron lo. A-member ke mama lo kedo Doctor Jayanta Rongpi, ex CM, ex MP. Doctor Mansing Rongpi, ex MLA. Doctor Dhorom Sing Teron, ex MLA. Lapen ke Doctor Robindro Rongpi, Robindro Teron, dak Diphu University campus a-professor, lapen ke Nobin Terang, ex principal, lapen ke Bernard Rongphar, principal, Diphu Government College, lapen ke Sarthe Ronghi, senior advocate, Diphu Judicial Court, latum lapen Hidina Rongpi, La alangli ala chevailo Karbi Lammet Amei a-president. Latum si hadak amen abang lo ingchir ingsar lo, neliphan nang submit si, neli abang isi along cheperai si, session along pon pen ke, je constitution aron ateng pen, Article 163 ateng pen, neli governor aphan pathailo. Governor abang ke Council of Ministry aphan lo pilo, lapen ke alangtum kipu ateng pen ke, alangtum abang ke alangtum kroikredet lo. Netum council pen separate electoral roll tiang nangji pu, laso ateng pensi nangklem pilo, nelitum session along cheperai-et si, ako nelitum pathailo. Don marli atum, non nelitum dak kedo-an arat atum, Longmerok arong asar Lindok Ronghang jongsi pini Mumbai le do tame, Bengaluru le do tame, Chennai le do tame, Delhi le do tame, nohok le do tame, India solo pulote, ningkan 18 lo pulote, nangli voting right ke dolo. Hadak constitution along tokanglo, People Representation Act 1950 alongsi tokdaklo. Ilitum dak kedo-an jongsi nangli Mumbai ta dodo, Bengaluru le dodo, Chennai le dodo, lake nangtum ningkan 18 lo pulote vote kejokji ajakong ke dolo. Non Delhi kedo Karbi Bhawan, kam keklem Karbi atum angselo, hadak alangtum vote pidunbomlo. Hadak Delhi alongsi vote jokbomlo. Lasi vote jok longle pu rat aphan kethan abang ke, lake kachobai don marli atum. Hini abang ke alangli pulo, dak ke paragraph 20. Paragraph 20 ke Sixth Schedule area lo, kalanglo. Paragraph 20 ateng pen ilitum aphan dak nangpilo, ilitum aphan je 1886 Assam Land Regulation Act ateng pensi itum anta longle phelak laso kachitiarji aron abang ke itum aphan nangpilo. Lapen state government ta lasi kirimdunlo, kaidopdunlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council 1952, 23rd June longdet pen aphi ke nelitum tame laso aron si ke endunlo, allotment, use, lapen ke sitting apart. Lasi ilitum longle phelak ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi dolo. Alangli kipu abang ke, dak ke paragraph 20 ke, inglong aso atum alongle ke. Hu, Manipur pen kevang, a-Kuki atum a-tribal atum, Orissa pen kevang, a-tribal Adivasi atum, hu, Jharkhand pen kevang, Adivasi atum ta, alangtum ke, dak ke tribal lo, latum ta inglong aso lo, lasi dak ke, latum anta longle phelak pi long nangpo, lapen longle phelak piji lapen latum ke ST Hills lo pu, lamdon kachetok ta do do. Neli pini si chinilang Guwahati along. Pini APHLC a-leader, non Korkanthi along, alangli ke secretary lo, general secretary lo, lata nang join unpo. Hala si nang lo ke. Nagaland pen kevang a-Naga atum, hu, Manipur pen kevang a-Kuki atum ta longle phelak adim klong pi nangpo. Lasi neli J I Kathar aphan puji, nangli ke Karbi atum kethek akurusar ason lo. Hala dak angdengso along pilo to, paragraph 20 along, table 1, 2, 3 along pilo to. Table 1 along ke North Cachar Hill District. Table 2 abang ke Karbi Anglong District lapen table 3 along ke Bodoland Territorial Area pu. Karbi ahavar, dak ke All India kedo tribal atum ahavar kali, Karbi Anglong le pusi, hadak ketok dak don marli atum lasi, neli ke pulo, je, hu nane pen kevang tribal atum ke longle phelak, non neli dobom ke longle patta pen dim klong pek thekthe don marli atum. Don marli atum, neli aron aphan, Diphu Press Club a-president aphan neli than. Borsing Rongphar aphan, nangli alam aphan, damra, arni damo, Karbi Anglong a-CM, Lapen ke nangli rat athengno, rat achatai along lam chepechoilo. Hokpet alam rat kachiniji aphan, rat atum nanghuedet nangji aphan, laso aputhak nangli pen CEF banghini nelitum organize po, nelitum phapo, song kedo-an, Karbi Anglong song kedo-an, lapen rat kedo-an nelitum phapo, rat achatai along nangtum public interaction, rat atum nang-arjupo, nangtum thakdunlo. Bang e pilo pu J I Kathar ke CEM ke ne student lang ta. Nangtum CEM, Prime Minister, Minister, MP, Chief Minister, Minister, MLA, CEM, EM, MEC atum ke nane certificate enlok pensi CEM, EM, MP, Minister, Chief Minister, Prime Minister manme. Guwahati University pen MA pass pen manme CEM manpo pune. Elwin Teron, JNU pensi nang pass lo, India along ke top university lo, Jawaharlal Nehru University. Haladak pen certificate longlo first class. Sita alangli CEM kemanji certificate kali. CEM, EM, MEC, MP, MLA manji pulote, nanglitum ador kesonai, a-vote pipete, manu medon bangli neli ningje thakji lake. Certificate pen kali. Rensing Bey kehai, kehai ta, nangtum si kepehailo. Bajong Tisso kehai ta, rat si kepehailo. Pawan Kumar kehai ta rat si pehailo. Morsing Timung kehai ta rat si kehailo, kepehailo. Dorsing Ronghang kepehai, Chomang Kro kepehai ta rat si kepehailo. MP Amarsing Tisso lake sira 5000 a-vote pen kehai ta rat si kepehailo. Neliphan ta bithung rat atum si vote nangpi si kepehailo. Certificate pen kali pen mane to. Lasi kethang ta asai angdeng angse. Kopete alangli si certificate nang nonok pen EM CEM manji pulo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum matha kirlasi pini je hokpet Team Karbi Anglong mate BJP a-party atum si rat aphan keklempi pu laso chinisi pini je nangtum dak Kopili constituency tame pini pen betai throk lo dak joining program. Pini pen dak join, betai throk lo, dak Longmerok pen chenglok pini pen betai throk lo. Elok lo, Kopili constituency, Amreng ke betai throksi lo. Karbi Anglong constituency tin tame, betai phli, betai pho, betai throk, je APHLC pen, Congress pen che-o pen, alangtum BJP party alongsi nangjoin lo. Pini nangtum Team Karbi Anglong along BJP a-party along nangchepa-okdunlo. Penap ke Lidok Ronghang aphan ta pupo. Lake Bongosona arong asar pupo lake. Puek ko nang mana ko Bongosona arong asar pu. Sita itum Bongosona ma. Alang keso ke Bongoli pi ke alang ahok ke. Lapen ape asopi ta Bongoli aphan si kedo, Bongosona aphan si kedo. Ape so ke Bongoli ke. District kelong cheng ke ilitum aphan ke 1951, 17 November. Lapen ke ilitum aphan district nangpidet pen council kelong ke 23rd June 1952. Halaso ilitum aphan nangkepi ke pilo ma, Karbi atum ke amethang apindeng sumpot do, amethang alun tomo do, amethang bisar kidar do, recho do, pinpomar do, rong asar do, bortemen do, lapen ke rong abasapi do, habe do, haren do ilitum ke, rong amekar do, lasi customary, lapen ke ilitum nim rokom do, emethang karkli kephecho, ilitum arnam ke belek, Karbi atum adhorom ke belek, aphi non aphi ke mane ke Christian dunlo, mane ke Lokhimon dunlo, mane ke ISKCON dunlo, mane ke Joy Guru dunlo, lale sita Karbi atum keplang vek ke, ilitum ke Karbi dolo pupe kenim vek aron ke, aron barim karkli kephecho. Lasi Karbi atum ke choklim akhai. Karbi kurpho do, Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang. Ejang pen Ejang po ke chepangri longle. Non Bijoy Lekthe ke Ronghangpi ke ponlo. Ethe ke Bijoy ke ejang alongsi puridunlo. Non MP ke lake Amarsing Tisso ke ha. Amarsing Tisso ke lake ejang alongsi kurilo. Lake Ronghangpi ke ponlo. Rongpipi ke ponlo. Wajong Tisso ke hai. Lake Ronghangpi ke chopangri dolo. Lasi ejang song thomkep pulo ke. Kalima kalang ton ding Ronghang ke hai. Kalima kalang. J.I. Kathar ke pilo mai pu. Pu tong lak chepesalam lo. Je nehem asor ke Unjuli Ingti Kathar chetokvek nangpo. Alang ke Junjuli Ingti Kathar lo, J.I. Kathar lo. Apiso ke ako Unjuli Ingti Kathar pi puta tokte. Chok ma ton wangle tu. Non nang neli kijut sis, sarpivar atum kroijine kroikre ne dak dopik. Isivet alam si arjupo. J.I. Kathar commissioner man bom huni neli ta dunlo so meeting ho. Guwahati alongsi kedunlo, hanglo. Neli ke Biren Singh Engti alongsi kedun. Halaso Dhorom Sing Teron ta dun. JACAS chairman Khorsing Teron ta dun. Dunlo pilo pulo je itum hemprek hang nangnelang ta. Autonomous state hang nangnelang. Athe Assam along le dak ke non ke Assamese atum ke minority lo. Miya atum si chodet. Lasi itum ke aphai pibat nanglang ta. Te aphai pibat nangji ke kosonlo. Kola Khorsing Teron JACAS chairman si arjulo. Je pinso atum achor bang phli pho chiri nangji. Arloso atum kroiji ma. Atum ari chirung thang jama mala kroikre. Abang atum kroi pon chirung me kete. Lasi arloso atum kroikre. Jurjo bosti mane mande kuson je belek alam he. Mane to thai lake kupil he ni jo pon ta. Seta arloso atum kroikre mati. Te J.I. Kathar ke lake pingkha jek lo. Pinso atum aning hangman do thai. Ta arloso atum kroikre mati. Neli arloso ke areng ang machi neliphan ke. Kalima na lake. Lake J.I. Kathar ke, alang ke pinso atum ta bang phli pho ba achor chirisi pechan nangji do osomar aphai pe-ong nangji pu. Kapingkha thai bang ete pulo latum ta. Lasi kejutsi nangtum aphan ta Longmir, Longmerok arat kedo-an lapen Nihang arong lapen Kheroni ahin lapen kevang atum aphan ning aklong pen chorosi neli lamthe ta ington choro kardom.